Пистан редакция Ильбек Адаша ветеран Арнагар, полгана сай гюздеглер кимнепши, путанаглан шалдатизм, шана ирткан кызлардынгер, уламо худа шухтерга, оларнан тогазгаларны сырырги шитырырги бүгін пар. Бүгінгі гюздег шыра аймағында кимнелген. Жоғыбыз Иван Михайлович Янгуловтанар, паза Евграф Николаевич Куркияковтанар. Олар әкізіде Ильбек Кадашаның ин хаттық шалзығыларын дараласып, ибзер кинак айланғынар. Шырай мағындағы қары көл ауды бірлі жа ветераны қалды. Ол Иван Михайлович Янгулов, кеже аға 9-10 жас тұл барды. Біз Иван Михайловичты прай шүрепсің түрен күнінің алғыстап шабыз. Аның шұртас жолы болғыны күзе көздің болсын. Шаның қалғын жайларында ар балығылатқын сұлтанда Иван Янгуловтың сары азағын кейсіп сүкінір. 45 жылда августан анған кенек. Ну, жен стретіл ұдыр сары үлін басықшыға. Сахарило курс, абстракция, сахтовство, курс, уже жемный курс, пастат, нахарпаха, нахар. Но дети меня сахтовтом дети, а жерган фемес дети, кухтом дети, ходил мы, кенек бегал, уже терегнан келды дети. А мы жили в саду, мы же пазан, потом холларм бежук, пих, пих пазан, все разом барух. Вот так, кухтрага на что, я, а на... Ну, шохтан. Ну, с дугандар сразу, кельтер, шадан, отгаза сразу, как же встречать было, хайте, шорко, хайте, вовен. Мана, пушата, мен, ихка, вам, шата, шатаха, мен, шата, кенемник, кенемник, кеган, хрх, без щелда, нанхан, шеберг, шастый, да, ага. А мен, улугабалар, шатаха, и же мен, шашуртан, полулар, шохтан, шахтан, ага. А пер хазяхиней, что он, их когла бога на них, когла. Переснег похорон на пюньке эльфскан. Пасугун их кизнен шит полтин, их кунгун их кизнен, их кунгизе огнен похорон кельфскан. Шит доллар, что гизде, гиздал галх на семья дальше, он им просто отваживались. Схдапт, вот, андак бога жада. И же мы Новый год, кельпское письмо, запечатанный конверт, почерк Пасха. Но и молодо, сразу схтапсхан, похоронка, знаешь, мне. А ты, Санашенгет, шел, он неграмотный. А мне то мама, что мама, то хста, мама, сахтиха надо. А она, я Ирбун сахтаптур, а она курса, а она курса, мне на храм сейчас сахтар. Часть лох где-то бросает, ну, конверты, пасха подпись. А мы это, думаем, яганхса, нам на ажаганата. Талаб ажаганар. Он доказался, что мне командование полка, ну, ажал бы он поздравлять полтор, харахпещил бы. Вот сейчас мы так, он, эмэпсон, кузнан, хайдян да пастон, нахакон. О, он так кух поганар, вот, значит, ну, что же... Углом шатырикаха. Так я вижу. Ол запечатанный клянется. Шахса жалосит пастырлар. Ну, землю поздравлять полство. Нашел бы на хрхпищел бы на гаха. Евграф Николаевич Куркияков Эдөкшат узында азақтарының кенек болпарған кізі Пуық шыра аймағындағы 9 ас алды шүртапша. Күрен үскін шыры Пуық орынырды. Бұтағының тақырсықтады үшінде бұтағызды. Әнді де ал болған қайдарды ұлу Айошыны. Айошыны бұл? Айошыны сельский совет болған, аның укрепление... Продолжение следует...
Меня улыбки зохолан, меня кисики зохолан. Шалтлан. В общем, уличное воспитание получил меня, да. Время, да. Экобезьян болган, апаллар болган. Она хорошил, да. Армия хавтрова, ну ясно, куда армия фронга была. Унду дылчалар шитончыл мының алында ерткін хайбрей керектір. Чечуртастың еңсетікті анығлары ветеранарының сағызының нежедешілер ерті шызыл бастыр. Сентябр айды погрузелес эсалонған амайсерпскіз Полтава қырында сеткіз анда станция Хандалевка, это пропар. Станция Хандар отгрузились. Она где города, то это уже время Днепр, Ахчадыр. Так заодно снаряд на Ахтутурлар не места. А хайда не имя Ахтутур, пока Бельбин друз. Днепр, Ахчадкебис, 10 октября. Коймес Щетпин, привал, амда шохтыйды, амда идеп капишек паслыңар, деді. Днепр, деді. Хорошо болсы, арзанда кетеп. Переправеда обстреливаться, деді. Судың шалбаға 900 метров, деді. Шумит болмаңар, деді. А то, деді, все накроет, деді, зай, ствол на ворос, деді. Ана хорошо болында, кемелер, улы кемелер. Каже, где кемяди тохсидан отрылась, деда, как вот командовская шохта верна. А мосты, то есть, когда мосты разрушены, я тут все вон обетовано, говорит, им фантонары келесы, фантонный мост подло, а андандах имеет тревогу, а обетовано жидкен, где уже предполовину знит, пора бы было нередко дарить слова. А на истинно надо не медага, порога. Танголарно пропустили вперед. А ты зарнда это дело Олгирок полгон не меде Украина да. Она хорошо вам там даже кейс, но все равно сумша. Ну, он говорит, обстрел Бобстан. Снаряд ты что ли? Сук, хайна встань. Они гнали, пуху хузул, трясешь охтар с пулеметом. Хрингерца изи хахтур таша, сукшна гектур. Кеш Багавстанда, правый берег. Андуша траншея, передовой линия шархазан барстан, так. Где-то шардан, может, 10 метров, может, пухан была наша линия. Анда пескун бол, фана анда мен палгла тусан. Анарта геган бар переправага. Уже бантонный паром перетянули, канатный. Тоғыр канат тарцаға. Тых бұғырынан кейшердар военный техникалар бұл, боеприпасырымы, анар оңшарғынан ранеліксілерді. Ал канатның ролі ойлы болды, паром сұқышмен келеді. Но идеке шваны сезе. Анда палгла твана. Госпиталь шатхам. Паста в Воронежской области. Анан упаре, Уфа город. Башкири ты шатхам. Анан башкири ты, значит, пазух. Вот сапослой шастха забеганнер. Сапослой шастхангнер. Пазух. Шаха кшбахам. Анны кинзин бахан. Букалининская область. Псковская область. И Латвина почти от начала. Это был Курляндский полуостров Шиткин Шабаховство. Где-то пишешь, перестань, наверное, пахать сейчас загнаха. У коренных шансов толдра. И в тен там шарфса турса, команда шур. Она хорошо полспан, пару бог шансов, она тохтовся. Ашхада, привал ночевать. Это узлов. А ширими богом пастал, сухаром, сухой сухаром. А нам по кирпичик, пушеный каша, стустапсахан, дынсус. Пер поселка Шеткевость, сразу колод Саурн Пахавств, колон Саурн Пахавств, все, команда все, без управления полпусхан,
Берда, шутром да не пейте, не пейте. Может, отравлен ты. Солдат сук сделали, значит, сук шлегляв. Пока все не напились, берда, команда не подчинялись. Иногда сук собав, позохнул, сказал, надо шага шерсть, сказал, надо. Уже на полевой кухне шетка, на тых. Но это не да, азрафтор. А на ясике снюшки операции ты участвуешь в полном? Анда, ой, анда полонышным, дима хазил звездочка, он орден, и меткен так, Аллах гильсвен махахан. То балгала, то гади, тигдер мандар сурлэлэ так, и Аллах. Икынесен балгатхан, Латвия, село Резекне, ананда, кажется, Павлдац. Анда шаз, ванек шаз, мы возох пар. Анда уже вшим зин Павлдац хамене. Ал Курляндский полуостров сиде. Анда Курляндский полуостров на оступающий немецкий шастер, уже на тхтал пахан. Анда военный техник лар такой пахан. Бу танкалар, тигрлар, шерга хаз в трулок. Хаслов трух стоп стоганар. Стволы башни горят туда. Пистин танка сксоха оттрулар. Ему сксоха нартан оттур. А влорта отдал бы. Но пистин авиация махта в том, там, хрыхтор чудо кускуде. Прямо даже рад был. Балтийский немер, пистин авиация господствовала. Немистин хайды возил только истребительдер. Курил халшанаха. Вот. Пистин штурмык в дардолар хозлоп отлашандараха. Хайда хара, дали помдыр шыхт брата, табусным пельцом, ана гонщит на нерта, ана ганды горсыгында, бомбит болтон жер, ана ганды шалын горынтыр. Көйтер мол олар, ну, угадит болжанар олар анда. Ну, ана ганды, 2 февральда, 45 жылда палгына тұсқыну жазама, анартың сұхым, Рига тұжатқан госпитальда. Анан Ригадан кегандар бу город Котельниш, Кировская область, Вятка дейді. Анда жатқанда сандық протестем ал ванартан епканан ханға. Августа 45 жылда епканан кеген ұшы. Мені балды тұсынды сығарған волкада сырешу дәді болу азы. Немеден Крымский областың мағайдыйдың болғаны. Ана жақсыда оңарылмам ол біреміз. Ана мен 3 километрден әрені құжақты немет от немет бауқықта апарған. Ана госпиталға барып жаңыз. Хорошова, Димашова, андар аулар бұл қай. Или Польпо, или Польский, или Хайдақ. Мен ана оңарылып ендірдім мен. Анан анда бол Москваға апарғанар, еметкенлер поезда оқ, апар дейдерлер Марина Роша айдалайды. Госпитал анда. Анда азауны барда қатып, бұл сейсері немезін азақ сөктерін. На немец алыпық. Азағын салы кешіл баңыр үзі. Аның азағы костичкалар екізінен жоғы азағынан. Аның аны үзі кез бізек азағын. Аның дер кирург бұқтырынды. Ошы олмалы дойтыптыр кеспес аны. Ол сары ретқады. Баданың ан базағы екі костичкалы екізінен сынып барған. А перек барган же. Анан рано заман так. Второй группа инвалид. Прежде наверное жатхан була. А да выздоровел. Но трун майор медицинской службы. Ам там на нога надо, мага болды зар. Сок дейдер болсту, сага сейни керектов турла дейдер анда. Надо парага, андар, сейчас.
сыновта барган анда Гороховецкий лагеря горки гринды болган. Анда на формироваться в 948 ГАП, гвардейский артиллерийский полк, андармейны. Хорошо, все там был тазлар. Я нанял полк, там артиллерийский полк, там Рейхстага, Берлинга, хитро ворвался. Рейхстаг стал ганда хорхстаг волган на кайдаму. Все есть, все нельзя, Андрей, имес, сина не удар бы дол, сина не удар. Кыркы жиль калтыранда, окулың залыңнан дейдіратып жайлар. Кыркы жиль айлын, аға рекстакты алағылап, андаттырлағылап салғанар. Бұлың залыңнан дейдірленістер, атылап, өйдірлеп салғанар. Аға яшы, қайта ағашылан қалған, құта ярашылап қалған болғысыды. Өткізі жат қалған дейдір жазылында, рекстақты алғанда. Пазырғы маңнан маңы яшы, анда рекстақта көп күзі панелелерін басылғыланы. Ел шарып тағандық жатлық қалған. Кізе ұнұстық жәді. Сағынды, сағынды жаңаны жоқты бұзаға. Сағын бар еді, ұрды ұнсыз қызы, неме-неме, елсіз әнді. Кемні сағын жыңыз артың сеті келісі? Жемні, сағын жыңмын. Иже, сетік болзық, және тар. Иже ұлығын еме, екінші құдай, ижезі. Бүнгі көздігінің аралышылары Евграф Николаевич Куркияков, Базы Иван Михайлович Янгулов, арпалығылық жадың айланғыныр. Хасықтары жоқ бұлпарғында болза, сахандық тоғыны бастанар. Еді тыныға сықынжы. Сразу жадың әндіңді, сразу қажыңызай соқтырмын. Ну, өлірдің, жердің қалыптыры қағында, яқсы ұштығын адамды. Қайдық болса мені, шыбі де даже, я, ұштығына жақсы болса айға. Тәмкі өрінмеймін тәмкітар қа. На вред здоровья же идет. Шада 100 грамм вершин фронтовой я солдатской. И жемчели птурисны на парандох, арахи же в грэн бетен. И там, кто тартовдите. Там, кто тартханьесен, где шелюшчин дебарса, где там имя матхозстанет, где. Арахскен, где карина кельсох шаган, где арахи стошхал птурдите. В грэн бетен, а не схарвен. Шада там, щиткизмин, сам там ш... Что с кроме араха берет польза? А копта, мата и шлепна, хараку норта копта, а хсхда сохта же, и то хусупцунанда. Ну, она, то он гаманда, харагольда, сначала мен тохста гаманда, директор Алсбаган, сохтоптор, отор пурзай. Каждый сайшенг хтитит, Санаді денші дойны ліқтір, дед бұзолыр, ұзай торбақтар, деді. Көңір ғабат паршы, рабочы жылғыны санаді, деді. Рабочы бұғалыр, деді. Бұрғоныр бұрзай, деді. Қаж епкі кіріп, деді кізді көр, деді. Хайдер сұшады, в шом нұрзайыса, деді бұрзай. Әртен квасим частыма ұстакладым, деді. А мәл сәнің сұғыр, деді. Сен давай работай бұғалтырым, деді. Тебе поможем, деді. Мен бірді қағыз тоғыз, іштен мән бұқып, әніңінар, іштене келсіз бұқын. Ну, куда деватсы, тау ұғырына келсіз көн, ұғырына. Ну, та, шықшылды іштен көмәнен. Ну, әнен, ол бірімеді қағыз жоқ болшын бұл, қағыз базыға ергі кінегілерді алдын шырып шөртсін әне. Бұл наряд базыға, атшор дедігіне мә, вот шы. Председатель сельсебеттен келіп Давай, деді, мәк әтоғынақ барға, деді. Анда, деді, мен белен бұлан қылыр, деді. Толқы сапылын әлі, деді, анда. Хақыз деп шөрбес, деді. Әмен яқсы белбен одырық сағласилса. Аны келіп, қары көлді, мен тоқ жұртты, деді. Анда, оны тоқ жұртты ұсығынам. Аны жұртты ұсыраза, понял, мен ошибка сделып ұсығым. Анда, на месте бұған, пістіңінек бұған. А мында столбығы азырын, столбығы да.
700 грамм нор болған картошка. А столы тәнді шетіп тұр, тоңын капуста. Вот 700 грамм шқасық кізайм олды, итпе кірәсі. Бір қаттып толшып салдыңыр. Ау, кайтсы болғымында. Анан отчетның шырғы барығынады. Козбанка шылғы барығынады, антақшылығынады. Ол ақшал болсын, нанал бенсін. Хылжар абакан бойзы күназры жүген. Вот, ол күнгі баралдызың антықонығынады. Ақшал бұзың лақшамның таскатсы болады. Бірімі қосы күскетір бандаш бәні қолтықтыны шөртсің. Кайсы, оның қайды болса. Мен асколқы болған. Болнеста кірген, аны, нады операция деген. Давай, деді, бар, деді, райздрав болған мұн бол бірімі. Болнестың арылшы. Анар бар, деді, райздрав. Давай, деді, шо ты мұнда сені кесепші, деді. Ешай, деді, Хылжарға, деді. Анда инвалидов, господин инвалидов отчественной войны, деда. Анда ты отдохнешь, анда все сделать, деда. Слава, направление сразу пасхунар. Анда гельпин, ты санасус, она хлзадвар, прайанда шатхам госпиталь, да. Но госпитальный, думал, анда государственное питание. Мен все поправился, анда сразу. Анда эта карточка голодовали. Ну, она гельпинда. Стенгам совхоз там, да, всякой толстер, да, ха. Ну, чтоб шатым семья бар, балларым бараха, нуқтарым бараха. Ну. Амсар, қызыл тадырлардың арасында Шалсханы шарылысыз қалды бұлдар. Мұнда қары күлді мен не, аха? Қызыллар арасында дөк, сілерлі? Қызыллар арасында, пожалуй, шоғылда болыр мен. Евграф Николаевич Қызылшардағы марксизм-ленинизм университетін тосқан, парторг, өгірші болып тоғынған, тоғыза салдағы ұлықшастық шон анамда шақсы сөздерніңіні сақсықа керші. Қады қонғаны Алина Яковлевнадан олар 6-16 жыл қады шұтап салғынар. 6-16 жыл шұтап арыз. Евраздың 12-ді 6-16 жыл болар. Сырыдың Алина Яковлевна түрен жеріңер. Ақтай өптір, анды. Қадияндығы екі басқы шырды түрен кізі қайды тұғас бар қызыр? Абыз үгірін жетқынды, Абақанды тұғас бар қыз. Ей, Абақанды тұғас, бейбірігіп ұжа ақты-онақты жыл жүктапты бар епсінді. Ақты-онақты та жылды жүктап барары ойнеймес. Шақсыны да көрігі біз, қолмайды да көрігі. Балларыңыз жоқ. Үш балы, ұлығы ғылып сабақанды, ол тосқан Красноярский медицинский институтты. Анда Красный Корочка тосып, ол анда клаврачы болған Ивана Барады. Анан депутат болған. Депутат қадаққан Раны Дору Барали. Чон мағыт көрсті, чонны мағыт көрсті ол. Анан артында қызым шырады. Ол педушелесіне тосқан, дұры школады тоғынған. Тоғын ғаның ішкі баласы. Кіші оғылым Сыктывкарды. Коми. Коми. Немі тоғын жол яшы? Ахраны. Қайда? Животного мира коми әсір. Тоғы пачоты тоғы жа. Аның ұра сроғы тос барғым дейдір, анда тоғына ұра нелді. Ау аны опять албықтырлар, но как-как. Кәгіра. Қайды армия барылып шейлер жат. Контрактың? Контракт. Контракты алып алғанар опять жақсы тоғызы. Аманды тоғызы. Аның ішкі қыз, бір қызы тоғы университет тосқан. Анда Малаговойда тоғынчам. А бір қызы Америкада тосқан. Мұнда на бетерку тосып, аның аны Америка асысқанар ұғранаға. Америкада ол ненже жылды, анда опять ненже миллион қызы болтыр. Ол қызлардың арасында 15-лі қызы бөбірәлі. А ол қызым, обыночкамнан тоқ бөбірәлі.
Аманда ол экватор тұрдым сағалдар қайда. Негерлер шықтап жатқанына. Жерді тоғынша. Анда тоғыс тоғында шекізілік. Маға тұры удостоверение берген ветеран Великой Отечественной войны. Берген удостоверение тоғы. Иван Михайлович сахары күлді дөк прайс олуғылапша. Шадың сарсы қазықтық айланып, шутазын тозы доғынған, палаларын азыға тұрқысқан. Амды шадыға кірпарғын ипшізін нинжі шыл көрпарер. Че Иван Михайлович көңнің түзірбенже, өрнеместің сығары ол хостыр хостып сыхын. Бұл хосты, хосты зарыстыр? Ну, жемнің шоғының хосты мен әне. Хайды хост жоқты керіне бәрін? Ола, әне шоқтан хайды бұған шат ұсында. Инәкі бар, инәкі отақ келігі, шылғызына бар топырылашының шылғызырызы не әтті көнет тұр, военный время, как хочет, так кормет жетіп тұр я. Аның ол шазық зорық дек шазының әккел тұр. Где-то 5-6-5 бартур, отха, пукка. Сейчас прекенеце сутка, эртен базох пара надо, анек шо, надо отын акелег надо, хайдан шо варандык бухан. Анек бір танс кыз келіп, пистохон в сөлян деді, марфуниксу, сингінен шедека яқсы шөртір. Пистиганда стор бар дэнд, улгаме стор. Мен за акел берегмін, сен шек көрдек нәңді дэнд деді, ол толшын шөрігі. Анан ол әкел бұған дұремесіне зор деді. Көрсім, яқсы зор деді, остыл мұзай бар. Амды нәм шегіп деді, шедіктіп шөрпіскім деді, нәм шөрпісті деді, сор көліп келе деді. Нешу, бір көппен тарт келедім, а бұлға еншіғатты барызың шазан деді ол бір көппен әкеліге. Әкелдім деді, ам сені балға, а хаза бұл плеттіне сұрыптың орған хаза. Ана сені бауына тастап едім, күннің на тарттақ ұлы тартып болығына да. Амды жа көп арақ салтым деді. Знаш тарттығында, отым тозы тарттып деді. Бір бағанда деді, қызғыз алтында амдан ұлығдақ, құртты ойылы мұны мұндақ оқаға. Аның көкіне шеткімді шул, шул кезі өтті сақыш түс бол кештіғым. Оларым шарда, бақыраны кегіндер. Шылғы бербен дұр, вот шазыпты, мені күнен келеді ұмдыр. Атайым хрен ойлап көген деді, түгі тұрпысқан деді қайды. Алыны көріп тұр дедінар. Іне мандар оқыр. Алыны көріпсім деді, шолды қайды қуымы бар сайды, тұл көме деді. Азақтары қимырып тұр деді. Базыда көріп шолды, құтырғыда көріп шолды. Но камок деді, бірасыда. Азақтары қимырып Идем вам говорю, что это, то что он то время не кайт писал турб курсом, он убердит это, а мы то хайт, о, хайди солз, писал солз, хайд какая гасин, па писка харлба, и кабель стадером он потолок нам прямо алгакира, алстен мальтавшат это, пстоном это, брахрахат схабт тохта писка гогон это, вроде солн кельшатся, но кельс, базохрашеткан базохтю хрушну тохта пти Дұрған жетпіскі көріп деді, но мұны ал. Аның ол қырында қазағы жетпіскінді кім ол атқын аны деді. Бұл тұқтаз болып сұған. Аның көз сасқазар, арғазар ойлан деді. Атай маңы қосылып сұған деді. Тоқта. Семейіне бақ көстістін көміз. Но өтіліп памятнан еттім, только начинаю. Но олғындар қатіліп памят болыр. Ол 6-7 жылдағы тұс болған аға, істен тұндысты. Сағындым қосыға, шо, олғанларға. Тоже хака сені, мен көп жүзі, етсем хака сені қос дедім аға. Бүгінгі көздікті аралыштығын шаветеран ары күзде шыра аймағының. Олар шұртап шықаны алар арасында 50 километр. Чолар бірде қати тоғас бандырлар. Нөз үлбі қадашаны ерткін қызларына үлгілер бір қатиде бір жерге шығбанар.
чеев граф Николаевич пас Иван Михайлович пстын хабаржыларны хостыра удыртюдер таныстыр тиргешерир. Сургалапшалар Хадич Штапша Янгулов, пысы Куртияковтын хазығы хайдықтып сурша. Олар туғас, шухалысхан пузыши, экізнеде шухтер, сақсха кер, көп немі табыларшы. Хади жаласханар, шадын кинокайлыны хади постарын айбентоғынғанар, пала пархалардыңар. Эка түй үлісті кізі шутапша шыра шерінді, эка ілбі кадаша кенегі, эка шыңызшы.